Inche nkorokwa Omweshimiwa Brian Nyakundi, eh, korwa Gesima Kitutu Masaba constituency, Nyamira County. Eh, rero twachire iga iga buna abasae korwa Nyamira, twachire iga twebekire amo twensi, eh, goaddress amang'ana agendererete, amang'ana ng'a uvumi ng'a Simba Arati, igoro nobanenge na eh, Omweshimiwa Amos King'omi Nyaribo, aa riboe motonto. And I want to say this without any fear of contradiction. Mheshimiwa Paul Simba Arati, tafadhali mahali popote ulipo, tigana na omogabana oito, tafadhali motigane tobange eserikali yaito. Amang'ana yonsi taigochia abwo ng'a two term, sisi hatutaki. Sisi kama vijana wa Nyamira utuachie tupange serikali yetu na hatukuogopi. Simba Arati and I want to tell you this. Leo hii tumesimama kama vijana wa Nyamira tunasema one term na hatutaki kusikia maneno yenu ya two term. Kivyovyote vile msijaribu kuja kutuambia. Sisi tumejipanga na tutajua mahali tutaelekea. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, wewe ila siku ulikuja hapa ulikuwa umebeba Biblia na unatuita mahasla. Your Excellency, we want to tell you from Nyamira, as young people of this county, we want to tell you, since you came here 3 years ago to launch and relaunch the affordable housing project, till today, ile vitu tunaona huko ni sarakasi tupu na upuzi, na sisi Mheshimiwa Rais tunasema kama hiyo ndo mtindo hapa Nyamira, hakuna kitu umetufanyia. Sisi wakazi wa Nyamira tuko na machungu. Mheshimiwa Rais, sisi wakazi wa Nyamira tuko na mchungu. Bunge power! Bunge power! Bunge strong! Na sisi tunataka kuambia Mheshimiwa Rais, ulikuja uka launch affordable housing. Sisi tumekuona juzi ukipea watu maua pale Mukuru Uwanjenga, ukipea watu manyumba. Sisi tunataka kukuuliza, kwani watu wa Nyamira hawalipi kodi ama nini? Bunge power! Power! Tunalipa kodi hatulipi? Wananchi wa Nyamira wanalipa kodi hawalipi? We want to see the same way you are launching affordable housing in the entire Kenya. The same way you are opening universities in many parts of this country. We want to tell you, Your Excellency, the young people of Nyamira want to see the change, the same change here hapa Kiabanyaru. Here university ulianzisha, tuone wa vijana wamekuwa enrolled na wanafunzi wetu waanze kusoma. Bunge power! Asanteni sana. Power. Power. Nchasama lietane gonkorokwa Stephen Atinda. Gonkobore bwa musire bwe ward ya ma. Igo ntagete kobateia abanto ba minto. Timotwara bwoba bonde bwensi. Abarai aba bagusiba asoire eserikali. Mbagwetani nonya 20. Kero omorai osoire eserikali iga abwate ekura eyemo eyemo eyemo. Kero omorai asoire eserikali ime, temineti nabo na abanto aba bagusi bonsi pi twasoa eserikali. Mwarora egento kia abanyamaiya gekaba ekerenyo na nyansio. Abagusi baminto tiga tobwaterana. Ekiomoerio, abasae baminto mwensi pi, mobwatete ebibande, motabwati ekura, igo ntagete mbatebi iga, twensi pi tosoke tobwate ekura, titokorera abarai babeire ababe totabwateti ekura. Ekura nero enkoba yaito. Iga abasae baminto, tiga tobwaterane 2027 kegoika, tochore abarai baratokonye. Mbuya mono. Bunge power. Bunge power. Abanto bamino eriyanda rinene ase eng'encho ayagenderete ase ecounty yaito gose ase ecountry yaito iga are amabe. Namaye ritang'ani nonya ginkwoga iga eriogi mbwate ria rero ntaete gotangasera abasae ande onsi ase mwabeta nino more abange we are around 75% of the, of the population of the nation of uh, the Republic of Kenya. We want to uh, pass this information to the youth of the Republic of Kenya. Ase more ase mwabeta make sure you register as voters, as voters of the Republic of Kenya, so that when we come to elections 2027, we get, we have numbers to, to, to vote the government that has been uh, giving us headaches and has been giving us uh, sleepless nights. Igo ntenko basaba abantu baminto bagusii abantu baminto ase mwatenena tenena amo mobwaterane mosirane motenene chinguru ekiagera obomo ne chinguru obomo ne chinguru totateneneti amo ngocha korera tore maega totenene amo. Torwanerere ebinto ebi naintwe tonyore chipara, tonyore chiminista, tonyore abana baito bakorikwa chigasi. Mbuya mono mobwatere toenderere kobwaterana botambe. Bunge, bunge strong. Na mimi ningependa hii yenye naongea iende kwa Mheshimiwa Migosi Ogamba. Hivi majuzi mumeona wanafunzi walikuwa wamefanya mtihani, alafu matokeo ikatokea, tukasikia sasa wameanza kufanya replacement ya wanafunzi. Mimi ningependa kuambia Migosi hapa nyumbani watu wanateseka sana, kwa sababu bonus ya chai ilikuja pesa kidogo sana. Ningemwambia aende huko kwa ofisi za education awaambie, badala ya kutuma mtoto kutoka Nyamira kwenda Ukikuyu kwenda Ujaruoni, kuna mashule hapa ndani, ashughulike, watoto wetu wasomee hapa nyumbani.